Pourquoi 90% des créatures dangereuses se cachent-elles sous nos yeux? Découvrons-le. Voici la fourmi-balle. Sa piqûre est la plus douloureuse au monde. On dit que ça brûle comme une balle. Pendant 24 heures, la méduse boite, presque invisible dans l'eau. Mais son venin peut vous tuer en moins de 5 minutes. Ensuite, il y a le scolopendre géant. Il mord avec des crochets venimeux, provoquant fièvre, douleur, et parfois, la mort. Le scorpion Deathstalker, minuscule mais mortel. Sa piqûre peut tuer un enfant si elle n'est pas traitée rapidement. Et enfin, la raie pastenague. Elle a l'air paisible, n'est-ce pas? Mais une piqûre de sa queue venimeuse peut transpercer votre cœur. C'est la créature qui a tué Steve Irwin. Elles sont silencieuses, mais incroyablement mortelles. Oseriez-vous vous en approcher? Faites-le nous savoir dans les commentaires, et n'oubliez pas de vous abonner.